Buongiorno a tutti, Buenos días a oggi todos. Hoy parleremo di vamos un a hablar argomento de un molto tema muy interessante interesante che è que es la las nuevas aplicaciones de los nel settore microorganismos en el alimentare. sector Oggi si alimentario. per Antes se fare estudiaban para per gli hacer antibiotici, antibióticos, gli amminoacidi, gli los enzimi. aminoácidos, las Oggi si è enzimas. più Hoy portati magari a se migliorare pasó invece a i prodotti mejorar el gusto partendo de da los productos, mele, latte, partiendo formaggi. obviamente de la leche y de Oggi quesos, si pero applicano hoy per se fare pure aplican dei para salami producir di salames, maggiore qualità, obviamente de mejor anche calidad, nei prodotti pero también en los zootecnici, productos anche nei panificados y surrogati di también en los carne che di subrogados origen de la carne, vegetale, en productos de che origen magari non vegetal que hanno tal vez no certo tienen l'aroma el aroma della de carne, la carne, oppure por si vuole cierto, o coprire se quiere ovviamente cubrir, certi obviamente, flavor che certi ciertos flavors que vegetali. ciertos Quindi vegetales la dan. professoressa Entonces, la Camilla Lazzi profesora Camila ci Lazzi spiegherà hoy nos va a l'applicazione explicar la soprattutto in aplicación organismi sobre che todo de nascono microorganismos y all'attivo sobre todo per nuovi lactobacilos alimenti. para nuevos Prego. alimentos. Buongiorno, buongiorno a tutti. Buen día a todos. Condivido la Eh, presentazione e Comparto ringrazio innanzitutto la gli pantalla y organizzatori agradezco per ante todo a los l'invito organizadores por e haberme per potervi invitado portare nel mio para mondo, che è poder un mondo fatto da traerles mi organismi mundo que está invisibili. hecho por organismos invisibles. Credo che vedete ¿Se ve, la verdad? presentazione. ¿Se ve la presentación? Benissimo. Allora, questo è una breve Esta es descrizione una breve di cui descripción cercherò di de lo cual parlarvi yo voy a tratar de stasera. hablarles hoy. Partirò Voy a dall'importanza comenzar por dei la importancia de los microrganismi, facendo microorganismos, focus haciendo focus, sulla loro applicazione nel focalizándome en su settore aplicación en el alimentare, sector e alimentario, intendendo applicazioni non entendiendo solo per aplicaciones produrre no solo alimenti, para ma producir anche alimentos, per sino valorizzare i para residuati. valorizar algunos desechos. Passerò poi Voy a pasar a fare luego una panoramica hacer una sulla panorámica diversità sobre lo que microbica es la e diversidad qual è il microbiana ruolo y delle cuál es el collezioni rol de microbiche. las colecciones E microbianas. visto che Y all'Università di dado Parma que la Universidad de aumenta spesso Parma, la la facultad, collezione tiene una microbica, vorrei importante colección parlarvi di microbiana, quisiera progetti che sono hablarles de legati proyectos que proprio están ai vinculados microorganismi precisamente che a nuestros conserviamo qui a Parma. microorganismos que Quindi conservamos porterò en due Parma. casi Entonces, hoy les traigo dos casos e quindi y descriverò voy a lo sviluppo, il describir el design di nuovi desarrollo y prodotti el grazie a diseño de nuevos processi productos di gracias a attivazione procesos de e fermentación un y, progetto in y un particolare che proyecto en riguarda la particular que se va a fermentazione referir a la di scarti fermentación de agroindustriali. desechos agroindustriales, de Mi descartes. piace Me gusta partire da qua, da comenzar questa por aquí, frase por esta che frase è presa da que un está libro tomada de un March of libro, Microbes, March of che dice che i Microbes, que nostri dice que microorganismi sono i los nostri microorganismos son progenitori, nuestros i nostri progenitores, inventori e nuestros i nostri inventores custodi. y nuestros Sono custodios. progenitori perché Son sono apparsi progenitores per porque 3 miliardi aparecieron di tres anni mil fa e millones, quindi hanno millones y popolato la medio de Terra años nel atrás tempo y, rispetto y alle poblaron la forme tierra respecto primitive también di piante, di antes animali de formas e sono primitivas i de nostri vegetales y animales. custodi, Son i nuestros nostri centinelas, inventori, nuestros i nostri custodi custodios, perché innanzitutto porque hanno ante resi todo l'umanità ospitale per la vita han dell'uomo, tornado, han hospedado al hombre en cambiato la la tierra, química han del nostro cambiado la pianeta, química de producendo nuestro planeta, ossigeno, produciendo oxígeno, producendo forme di produciendo azoto formas de che sono nitrógeno assimilabili que da son l'uomo e dagli asimilables por el animali. hombre y por los Hanno poi animales y imparato a han scrivere e aprendido a leggere escribir il y codice leer el genetico, código genético, assemblando le aunando macromolecole las a quelle che sono macromoléculas le en unità aquellas que son fondamentali della unidades vita, cioè le fundamentales de la cellule. vida, es decir, las células. Quindi si può dire che Por lo sono tanto, se puede organismi decir que estremamente son talentuosi. organismos Ma la extremadamente cosa talentosos, pero la interessante cosa è más che non hanno interesante es condiviso que no han tutti i loro compartido talenti, todos sus hanno talentos, mantenuto han mantenido dei talenti
talentos para sí mismos, de manera que nosotros siguiéramos dependiendo de ellos. Por ejemplo, tienen capacidades metabólicas exclusivas, la capacidad de utilizar, por ejemplo, nitrógeno atmosférico es una característica que solo tienen los microorganismos, así como la capacidad de degradar la celulosa, que es el principal componente orgánico que está presente en la materia vegetal. Por lo tanto, frente a su rol importante y de su importancia en la naturaleza, el hombre comenzó a entender que existe una gran biodiversidad y esta biodiversidad no está del todo conocida. Hay mucho para descubrir todavía en el mundo microbiano. Una cosa que hemos descubierto recientemente y que es interesante y despierta curiosidad es que los microorganismos son organismos sociales. Es decir, que a la base de su vida hay una vida colectiva, contrariamente a lo que se piensa. Estamos acostumbrados a estudiarlos en laboratorio como células individuales y en realidad en la naturaleza ellos tendencialmente viven en formas agregadas bajo forma de biofilm y la capacidad de formar estos agregados deriva del hecho de que se comunican entre sí, es decir, que son capaces de hablar con un lenguaje que es más o menos específico, como si fuera un idioma, un dialecto, según que se dé entre especies distintas o dentro de la misma especie. Y este lenguaje que los pone en relación está hecho por señales químicos. Emiten moléculas químicas para ponerse de acuerdo, para aplicar una estrategia en común. En la base de su vida colectiva existen también numerosas interacciones que instauran con todos los organismos vivientes. Y digamos que el sistema simbiótico estudiado más famoso es el microbiota humano. En nuestro organismo están presentes microorganismos en distintos distritos, en la piel, en la boca, en el tracto intestinal, en el aparato genital. Y estos microorganismos interactúan continuamente con el huésped, desarrollando funciones esenciales para nosotros, para el huésped. Por ejemplo, la digestión de alimentos, la absorción de nutrientes, están en grado también de sintetizar vitaminas y proteínas antiinflamatorias que el hombre no está capacitado para producir y adiestran nuestro sistema inmunológico, es decir, que nos ayudan a defendernos, a combatir contra las infecciones. Entonces, fundamentalmente son relevantes, importantes para el hombre y además de son importantes, son muchos, son numerosísimos. Es decir, esta cita que se ha tornado famosa del New York Times dice que si el gobierno de nuestro físico estuviera decidido de manera democrática y estas criaturas votaras, estaríamos en minoría decididamente. Uno de los microbiotas dentro del mundo que es más abundante es el microbiota intestinal en el colon. Efectivamente, existen más del 70% de los microorganismos que colonizan todo el cuerpo humano. Es decir, que un número muy superior, 10 veces superior a las células de nuestro cuerpo. Y el motivo reside en el hecho
de que la superficie que caracteriza el intestino es seguramente muy amplia, elevada, entonces pueden colonizar fácilmente esta superficie. Se dice que el intestino humano tiene una superficie calculada como el de una cancha de tenis de 200, 300 metros cuadrados. Entonces, los científicos comenzaron a preguntarse si nosotros, hombres, somos más humanos o más microbios, y la comunidad científica propuso considerar microbiota el intestinale microbiota come un intestinal proprio organo. como un Quindi órgano da qua propiamente dicho. ci sono Y alcuni ricercatori che existen algunos suggeriscono investigadores que di pensare proponen all'essere pensar umano a los come seres humanos superorganismi, como cioè superorganismos, es l'insieme decir, un di conjunto cellule de umane e células microbiche humanas che y interagiscono microbianas que e che interactúan lavorano y que simultaneamente. trabajan uno para el otro. Il più grande progetto che El mayor proyecto rende que il llevó a microbiota profundizar el umano di microbiota conseguenza quello humano y intestinale è por proprio consiguiente el Human intestinal Microbiome es el Project Human che Microbiome si Project, è que se focalizzato sulla focalizó raccolta di sobre la embrioni da parte di recolección de soggetti muestras por nel parte de mondo, sujetos en todo el ha mundo. caratterizzato Ha il microbiota caracterizado el di microbiota 250 de soggetti sani 250 sujetos per sanos differente fascia di età, per por differente distintas etnia, franjas de provenienti da tutto edad, il mondo. provenientes de E todo quello el che è mundo. stato Y lo osservato que è se che observó innanzitutto es c'è que una ante todo estesa existe una variabilità extendida del variabilidad microbiota nei del diversi microbiota distretti, en los nel senso distintos che distritos, dal en el punto di vista sentido que desde el della punto de vista composizione de la specie è composición diversa, no? especie A es seconda distinta dei según distretti che poi los abbiamo distritos que citato. antes citamos. Inoltre esiste Y además un'elevata existe variabilità una tra elevada i vari variabilidad soggetti entre los distintos e sujetos un'elevata y una variabilità elevada all'interno variabilidad dello stesso dentro soggetto del durante mismo il corso della sujeto vita, durante el nel curso de tempo. su vida a lo largo del tiempo. E uno dei fattori Y che uno de incide los maggiormente su factores que questa incide variabilità è mayormente sobre esta sicuramente la dieta. variabilidad es seguramente la dieta. Questo perché Esto porque il modo più la frequente manera con cui i más frecuente con la microrganismi cual los entrano in contatto microorganismos con entran l'uomo en sono gli contacto con el alimenti. hombre son los alimentos. In realtà quando si Y en pensa realidad, alla cuando se piensa connessione en la conexión microrganismi-alimenti, si microorganismos pensa a qualcosa che può alimentos, essere, no, se nel piensa en senso algo que buonissimo. puede dañar al Si pensa consumidor. Es sempre decir, se a piensa microrganismi siempre en patogeni, microorganismos alterativi. patógenos, In realtà alterativos, y dobbiamo en realidad ricordarci tenemos que che recordar il nostro que legame più nuestro antico con i vínculo microrganismi más antiguo è con los stato per microorganismos fare ha sido l'esatto para hacer contrario, el per exacto lo contrario, conservare gli es decir, para alimenti conservar los alimentos attraverso la a fermentazione. través de la fermentación. La La fermentazione è un fermentación es un processo che i proceso que microrganismi los fanno microorganismos per realizan para per producir crescere, energía, per es decir, duplicarsi. para Loro poder finalmente hanno un duplicarse, ordine crecer. e la loro Ellos tienen su visione è visión, dominare in un que es ambiente, quindi dominar en un duplicarsi. ambiente, es decir, Una cosa replicarse. che Una è cosa importante que che es si accomuna importante y tutte le que pone en común fermentazioni todas è las che fermentaciones es quando que avviene questo cuando se processo viene in produce este realtà prodotta proceso, en poca realidad se energia. produce poca Quindi il energía. microrganismo ha Entonces, el necessità di microorganismo consumare necesita di, consumir di y utilizzare tanta utilizar materia prima, mucha tanto materia substrato, prima, mucho quindi tanto substrato, substrato es decir, trasformato mucho substrato se e tanti transforma metabolitti y sono muchos prodotti come metabolitos se prodotti del producen, es metabolismo. decir, que son el E producto questi del prodotti del metabolismo. Y estos productos metabolismo del sono quelli che poi metabolismo son incidono los e que modificano inciden y modifican profondamente dal punto di vista profundamente, desde el punto de sensoriale, vista il prodotto sensorial, finito, no? Il el prodotto finito. alimento, el producto terminado. Si parla quindi di Se alimenti habla, por lo tanto, fermentati. de alimentos Nel mondo degli fermentados. alimenti En el fermentati, mundo de los qua è alimentos una fermentados, definizione, gli aquí una alimenti fermentati definición. Los sono alimentos alimenti o fermentados son bevande alimentos o prodotti bebidas attraverso una producidas a crescita través del microbica crecimiento controllata microbiano e controlado attraverso la y a través conversione di la conversión de componenti, quindi di molecole componentes, es organiche, decir, de attraverso moléculas l'azione orgánicas di a través l'azione de la acción enzimatica. enzimática.
La acción de enzimas. Consideriamo che gli Consideren alimenti que los fermentati in alimentos realtà gli fermentados, organismi en possono realidad los anche non essere microorganismos vivi, pueden no vitali al estar momento vivos, dell'ingestione, vitales en el no? momento de la ingesta. Pensiamo ad esempio Pensemos, a por quei ejemplo, prodotti aquellos che sono productos fermentati, però poi que finiscono un están processo fermentados, pero di después trattamento sufren un termico, proceso como un il tratamiento pane, térmico, por ejemplo, quindi un el pan, prodotto che è es decir, fermentato un ma producto finisce fermentado, in pero que después cottura, sufre la oppure cocción, bevande, o bevande bien alcoliche, bebidas finiscono alcohólicas que trattamenti in sufren cui questi tratamientos en el microrganismi cual vengono estos allontanati. microorganismos son Quindi noi alejados. abbiamo la Entonces, possibilità con la nosotros nostra tenemos la dieta posibilidad con nuestra dieta di ingerire de alimenti ingerir fermentati alimentos che contengono fermentados que microrganismi contienen vivi microorganismos e vivos, quindi vanno que in por lo modo diretto tanto a van de manera modulare directa a il nostro modular microbiota nuestro intestinale, microbiota ma intestinal, possiamo pero anche podemos imporre también alimenti che non introducir contengono alimentos que no fermentati, che non contienen, contengono microrganismi vivi, ma che contienen contengono organismos metabolitti che vivos, sono pero que stati contienen contengono metabolitos que han molecole che sido hanno poi svolto un producidos, effetto es sulla nostra decir, que salute. después van a tener un efecto sobre Gli nuestra alimenti salud. fermentati, Los come sono alimentos tanti, fermentados sono son più di muchos, son más 5.000 de cinco gli mil alimenti los fermentati in alimentos tutto il fermentados mondo. en todo el Qua mundo. ho raccolto Aquí he alcuni, diciamo, recogido casistica di alguna prodotti, casuística diciamo, de che in productos Europa que en sono Europa insomma famosi, son no? I famosos, prodotti conocidos, lattiero-caseari. los productos In lácteos, Africa en e África in Asia y en meridionale Asia principalmente Meridional, fermentati sono principalmente los a base di fermentados son a legumi e base de cereali, legumbres y de e cereales. nell'Asia En orientale Asia invece Oriental, i più en famosi cambio, sono los il más natto, il famosos miso, prodotti a son base di soia el nato, el fermentata, miso, a base de che soja fermentada. ci sono poi i Y prodotti después ittici, están los tipici della productos Corea, del ícticos, Giappone, típicos ma de Corea, del nord Japón y Europa, también del norte de fino ad Europa, arrivare a hasta llegar a América con Latina prodotti, con productos bevande y fermentate a base bebidas di mais, fermentadas a a base base de di maíz, a ananas, base de ananas, che appunto que sono principalmente precisamente fermentazioni son alcoliche. principalmente fermentados alcohólicos. Se questa quindi è una Sí, panoramica, esta no, es una sull'importanza panorámica dei sobre la microrganismi importancia de los biologici microorganismos para in producir questo è il primo alimentos y messaggio este es el che primer ho mensaje cercato di que he resumere. tratado de Quindi resumir. passiamo a un secondo aspetto, Pasamos a cioè un segundo ritorniamo alla aspecto, es filiera decir, alimentare volvemos che a la comprende cadena tutte quelle alimentaria que fasi comprende todas di aquellas fases trasformazione a de partire transformación a dalla materia partir prima de la fino al materia prima consumo hasta el dell'alimento consumo del e alimento. durante Y queste fasi di durante estas fases de trasformazione si generano transformación se scarti e generan subprodotti. descartes y Quando si subproductos. intende, Cuando si se parla di scarti, entiende, si se parla habla de in modo descartes, più specifico di se qualsiasi habla sostanza específicamente de cualquier o oggetto sustancia di cui il o u detentore objeto si donde dissoli o quien abbia lo detenta l'intenzione o tiene la l'obbligo intención o la di obligación disfarsi, de mentre per deshacerse del mismo, sottoprodotti mientras que por si subproducto intendono quei se entienden materiali aquellos che materiales que derivano da un derivan processo de di un proceso de produzione dove lo producción scopo donde el primario non è objetivo la produzione in se primero no es la stesso producción del e mismo. scarti e Y subprodotti descartes nella y filiera subproductos en agroalimentare la cadena sono notevoli in alimentaria son termini di volumi, notables en si términos de parla di volúmenes. 90 Se milioni di habla de 90 tonnellate millones de all'anno toneladas por e año quindi quello y che è por lo l'obiettivo a tanto lungo termine el è objetivo a ridurre largo questa término quota. es reducir esta cuota. Quindi sempre più spesso si Entonces, sente cada vez parlare di más a menudo bioraffinerie, se cioè di escucha hablar de facility biorefinerías, che es decir, integrano de processi facilities di conversione que di natura chimica, facilitan procesos de conversión fisica de e naturaleza química, microbiologica, física y microbiológica per arrivare a para prodotti llegar diversi, a productos a distintos, energia, a energía, carburanti es decir, sostituibili, a prodotti combustibles chimici, comestibles, a partendo productos da químicos, biomasse che partiendo sono de differenti, biomasas que son che sempre più distintas. spesso Y poi si siempre sente más a parlare menudo anche se di escucha hablar de biorefineria a cascata, biorefinería en che è una cascada, que es biorefineria una integrata biorefinería dove si integrada utilizza donde se come materia utiliza prima como lo materia prima scarto del el processo di descarte del produzione. proceso que está al Uno dei comienzo. processi della Uno de los biorefineria procesos de la previsto è il biorefinería processo es un biologico, proceso quindi un processo di biológico, es decir, fermentazione. procesos de Quello che fermentación. facciamo è Lo que sfruttare hacemos es aprovechar la
la metabolica diversidad metabólica microbica y permette microbiana appunto para processi di poner fermentazione procesos de ad hoc fermentación per ad hoc arrivare a para prodotti di llegar natura a diversa, productos de che sono naturaleza distinta destinati que están al settore destinados al chimico, al sector settore químico, al alimentare, sector alimentario, igienistico, cosmético, de productos di balanceados, interesse es per decir, de diversi settori interés industriali. para distintos sectores Una cosa che bisogna industriales. tener Una presente cosa que hay però que nella tener selezione, la presente selezione y dei es la microrganismi selección, en la selección de los ci sono, microorganismos diciamo, y aspetti hay chiave aspectos che devono guidare clave questa que tienen que selezione. guiar La esta prima è la selección. La capacità primera es di la crescita capacidad di un de microrganismo crecimiento in un de un sostrato. microorganismo Non en un tutti i substrato, microrganismi porque sono in no todos los grado di fermentare le microorganismos pueden biomasse. fermentar las biomasas. La seconda La importante e segunda e fondamentale è importante la y fundamental es resistenza la a resistencia sostanze a tossiche o sustancias presenti tóxicas o già presentes in ya origine nella desde el materia origen prima en la o che materia si prima liberano o que durante se il liberan pretrattamento. durante el È il pretratamiento. caso, ad Es el esempio, caso, por di scarti ejemplo, de descartes lignocellulosici líneas, fermentati da lieviti celulosos fermentados por perché spesso questi levaduras, porque scarti estos vanno descartes incontro a dei van al encuentro de pretrattamenti che pretratamientos sono que effettuati ad se alte efectúan a pressioni, altas ad alte presiones, a temperature, altas che temperaturas, que servono sirven per para distaccare la lignina, separar la e lignina che sono, que diciamo, utili ai que fini son di liberare útiles a zuccheri los fines semplici, de quindi per liberar azúcares idrolizzare simples, para hidrolizar l'emicellulosa. celulosas E y questi demicelulosa. pretrattamenti Y estos spesso portano alla pretratamientos con liberazione di frecuencia llevan a la composti liberación de tossici per i compuestos lieviti. tóxicos para las Per esempio il levaduras, por fulfurale, ejemplo el composti fulfural, es che decir, non tutti i lieviti compuestos sono que in no grado todas las di tollerare. levaduras pueden tolerar. Sicuramente Seguramente, un altro punto, un altro otro punto, aspetto otro aspecto fondamentale nella fundamental selezione en la è la selección resa e la es el velocità di rendimiento y la produzione del velocidad de composto producción del finale, compuesto final, così come le así como caratteristiche las specifiche del características prodotto finale. específicas del producto final. E qui mi Y riferisco aquí me ad refiero esempio a, por alla ejemplo, produzione a la di producción acido de lattico che è ácido alla base láctico di que está a la base biopolimeri, de quindi biopolímeros, polimeri es decir, de degradabili, polímeros compostanti degradables, poliprossi compostables, que alcalenati, son pHA, los PHA, per y produrre, para diciamo, producir questi pHA estos PHA, a partire dall'acido a partir del lattico, ácido láctico, serve es acido necesario lattico ácido in forma láctico pura, en non forma in pura, miscela. no en Quindi occorre mezcla. Es selezionare quei necesario microrganismi che seleccionar sono aquellos in grado di microorganismos que produrre son solo capaces de quindi acido producir lattico, solo eh, seme s- acido eh, lattico, di- perché eh, altrimenti la miscela. Sì, scusi. Per produrre para producir pHA entonces PHA, polihidroxialcanoati, polihidroxialcanonados, che sono que son polimeri alternativi al polímeros plastica, alternativos al biopolimeri, plástico, biopolímeros. occorre avere Es l'acido necesario lattico tener el in ácido pura, láctico en non in forma miscela, pura, no en mezcla, quindi in forma D o entonces in en forma forma L. D o L. E quindi Y i por lo tanto, microrganismi los devono essere microorganismos tienen que selezionati ser proprio seleccionados per queste precisamente specifiche para del estas prodotto finale, especificaciones del altrimenti questo producto final. De lo biopolимero contrario, este sarebbe instabile, biopolímero non avrebbe le sería proprietà instable, no desiderate. tendría las características deseables, las propiedades deseables. Quindi ci Por lo sono a tanto, questo punto, hay vista appunto quello che abbiamo visto detto, lo que microrganismi dijimos, diversi che possiamo microorganismos distintos que utilizzare per podemos valorizzare utilizar gli para scarti valorizar los in descartes un'ottica di desde una bioraffineria. óptica I de funghi sono biorefinería. quelli Los da hongos sempre, son diciamo, aquellos più desde siempre utilizzati per más produrre utilizados enzimi para di producir enzimas interesse de tecnologico, interés acidi, tecnológico, ácidos, pigmenti, pigmentos, ingredienti funzionali, quindi ingredientes riescono, funcionales, logran, grazie ai loro enzimi, a gracias a sus produrre, enzimas, grazie alle loro producir, capacità gracias a sus metaboliche, molto capacidades buone, metabólicas, a tanti producir prodotti di muchos interesse. productos de interés.
cambiamo microrganismi e passiamo ai Cambiamos batteri. microorganismos y pasamos a las I più bacterias. virtuosi Las más nella valorizzazione virtuosas dei para la descarti valorización sono de due los gruppi, descartes son che sono dos i grupos, bacilli que e i son los, clostridi, perché bacillus y hanno un los patrimonio clostridium, porque enzimatico tienen molto un patrimonio importante, enzimático muy ricco, importante, rico. e quindi sono in Y grado di entonces convertire pueden molti e convertir molti fácilmente substrati. muchos substratos. Questo è un esempio di Este es un ejemplo produzione de di producción acido de ácido lattico con láctico Bacillus coagulans con a partire Bacillus da crosta di coagulans riso. partiendo desde la E cáscara del questo è arroz. Y interessante esto perché la es interesante produzione porque la di producción de bioetanolo bioetanol, a partire da cocolture, partiendo quindi de miscele cocultivos, es decir, consorzi di mezclas, consorcios Clostridium, microbianos de Clostridium, sfruttando come materia aprovechando prima como e materia sostanza prima, como iniziale substrato inicial, bucce di descartes arancia. de la cáscara de È naranjas. interessante Es perché uno interesante porque potrebbe uno pensare alla podría produzione pensar di en la etanolo da producción parte de dei bioetanol por lieviti, parte de ma levaduras, non è pero possibile su no questi es posible substrati sobre perché estos sono sustratos molto porque ricchi son muy dei ricos composti de eh, compuestos che sono que tossici son per i lieviti tóxicos o para las alcuni levaduras o por lo lieviti, menos para algunas tipo levaduras il limonene, e tipo quindi questi clostridi limonere, invece sono y in grado, estos attraverso un clostridium, en processo di cambio, a través de un fermentazione proceso de differente fermentación dalla fermentazione distinta de la alcolica dei fermentación lieviti, alcohólica de sono las in grado di levaduras, produrre pueden etanolo. producir etanol. Tuttavia, uno dei Sin gruppi che embargo, uno de los recentemente grupos que desta molta recientemente attenzione despierta mucha nella atención possibilità di en la utilizzarlo posibilidad per de valorizzare utilizarlo para i descarti valorizar sono i los batteri descartes lattici. son las bacterias lácticas. I batteri lattici Las sono un bacterias gruppo di lácticas son un grupo microrganismi de considerati microorganismos generalmente considerados sicuri, GRAS, generalmente seguros, GRAS. infatti sono alla base De di hecho, molti alimenti se fermentati. encuentran en la base de muchos productos Hanno un fermentados, metabolismo tienen un semplice, metabolismo quindi un simple, alto es decir, tasso una di alta ingresso di tasa de lieviti e di zuccheri, ingreso la de conversione azúcares, la in pochi conversión step, quindi in un processo che non en è così pocos pasos, complesso, no es un un proceso muy prodotto, complejo en diciamo, un finale. In producto, realtà non digamos, solo final. No il metabolita solo el finale è metabolita l'acido lattico, ma final, que es el tanti ácido composti di láctico, sino interesse. distintos compuestos de interés. E poi hanno un Y alto grado luego di tienen un alto tolleranza, grado ad de esempio, alle alte tolerancia, por ejemplo, a las temperature o altas ad ambienti temperaturas o acidi che ambientes spesso si ácidos que a riscontrano nei menudo processi se encuentran en industriali. algunos procesos Quindi industriales. tollerano lo Entonces stress toleran el estrés e sono in grado, y come pueden, dicevo, non como solo di decía, produrre no il solo de prodotto producir el finale tipico producto che è l'acido final, lattico, ma que es tanti típico, composti di que es el interesse. ácido Quindi láctico, sino distintos composti compuestos de che interés, sono insomma, compuestos presentati in que questo son diagramma presentados en este in uno diagrama schema en un di colori esquema de diversi, colores composti distintos. aromatici Entonces, di compuestos acetile aromáticos de come di acetil, acetile, como el acetil, composti es che decir, sono compuestos dolcificanti, que quindi son mannitol ad esempio, edulcorantes, el sorbitol, magnitol, el sono dei, sorbitol, dei polialcoli che que vengono son prodotti, polialcoholes que son oppure producidos, o possono bien produrre pueden EPS. producir EPS sono EPS, que son esopolisaccaridi che exopolisacáridos contribuiscono que alla texture contribuyen a del la prodotto textura del dell'alimento, producto oltre ad del essere alimento, considerati además de ser prebiotici, considerados prebióticos, oppure possono o bien formare pueden dei, formar diciamo, precursori di polimeri precursores de plastici, polímeros quindi proprio come plásticos, es decir, PHA esos o PHB, PHA o poliprossiclerrato, che PHB, servono que per sirven produrre para materie producir cellulosiche. materias biopolímeros. Qua in questo Aquí, insomma, lavoro, en este articolo che ho trabajo, en letto, este artículo era que descritta, encontré, diciamo, anche estaba in modo descrita también insomma, de graficamente manera immediata, gráficamente inmediata un'ipotetica, una possibile una posible bioraffineria con hipotética batteri lattici, dove a biorefinería con partire dalla bacterias lácticas, donde biomassa partiendo de la biomasa dell'allinoculo, no? y de Fatto luego con de i la batteri lattici, come vedete si inoculación del ottengono lab de prodotti bacterias lácticas, diversi se obtienen all'interno di questa distintos biomassa. E productos en el quindi interior de esta noi biomasa abbiamo la y luego possibilità, tenemos la da una parte, posibilidad, por un lado,
de questa recuperar biomassa esta biologica biomasa e di microbiana utilizzarla y per nuovi utilizarla cicli di para nuevos fermentazione, ciclos de fermentación. oppure può O essere bien puede ser utilizzata estratta utilizada, come extraída fonte como proteica fuente per ad proteica esempio alcuni para, por manteigni, ejemplo, algunos productos oppure da questa balanceados, biomassa o si de esta possono biomasa se pueden estrarre quei extraer granuli aquellos che gránulos sono accumulati que nel se citoplasma, acumulan dentro del granuli citoplasma, di gránulos de polidroxialcanoati che poi polidroxialquinodados serviranno y per la butirratos que produzione di después van a biopolimeri. servir para la producción de Dalla biopolímeros. biomassa De la poi biomasa potranno luego essere podrán estratti ser dal mezzo extraídos di del medio fermentazione de privo di fermentación cellule tutti i composti en di privo interesse che de possono células, essere todos productos de interés purificati. que pueden ser purificados. Quindi, secondo messaggio, Entonces, el i segundo microrganismi sono mensaje es que los solo microorganismos no son solo importanti, ma sono importantes anche para producir importanti alimentos, per sino valorizzare gli importantes para scarti. Sono valorizar los tanti, sono descartes. Existen diversi distintos, muchos de e la distintos tipos, y biodiversità la microbica biodiversidad è quindi la microbiana risorsa es un preziosa per recurso poter preciado fare para poder innovazione, hacer per rendere innovación, i processi para sempre più tornar los sostenibili. procesos cada E ha vez más avuto evoluzione sostenibles, in tanti que settori, tiene aspectos positivos en nella distintos produzione di sectores, farmaci, nella en la produzione producción di de alimenti, fármacos, en la producción de nella gestione della alimentos, en la tutela gestión de la dell'ambiente. protección del ambiente. Per questo sono Por nate nel eso corso degli nacieron anni en el le curso de collezioni los años las microbiche, un po' colecciones in tutta microbianas, Europa, un a poco en toda livello Europa, a anche nivel nazionale e también locale, nacional y local, e che hanno lo y scopo que proprio tienen el di tutelare objetivo de questa biodiversità. defender, de salvaguardar esta diversidad. L'evento, diciamo, Y più el evento importante más che ha importante que ufficializzato ha l'importanza di oficializado questi la patrimonio importancia de este biologico, di queste patrimonio risorse microbiche, è la microbiológico, de estos recursos costituzione microbianos, fue la a livello constitución europeo di a nivel europeo de un'infrastruttura una che si chiama infraestructura que se MIRRI, llama MIRRI, che è la più que grande es la más infrastruttura grande europea di risorse infraestructura microbiche. europea de recursos microbianos. A livello A locale, nivel noi, local, Università di nosotros, Parma, como l'Università di Universidad de Parma Parma, es ha decir, la una Facultad propria de Parma, collezione tiene su propia microbica, colección prende il microbiana nome di que tiene el UPCC, nombre de University Parma, UPCC, University of University Parma, Parma Culture Parma Collection, Culture Collection, contiene circa que contiene 6.000 aproximadamente 6.000 microrganismi isolati microorganismos da aislados alimenti, de da alimentos, processi de di procesos y produzione, da producción ambienti di y de lavorazione ambientes de elaboración nel corso degli en ultimi el curso de 25 los anni. últimos Quindi 25 è un años. grande Entonces es un patrimonio gran biologico patrimonio biológico che è stato que raccolto, fue nel corso degli anni recogido e anche en el una curso valenza de los años, storica. entonces tiene también un valor E la nostra histórico para collezione ellos, è y su bilanciata, colección diciamo, está principalmente sui batteri desbalanceada lattici, sobre bacterias perché la maggior parte lácticas, di porque quelle la che mayor parte collezioniamo de sono cepas que batteri lattici. coleccionas son bacterias E questa lácticas, y collezione è esta associata a colección está quell'infrastruttura che asociada prima a ho esa citato, infraestructura que antes chiamata il nombré, nodo es decir, al italiano nodo della italiano infrastruttura de la MIRRI in Europa, si infraestructura chiama MIRRI MIRRI, se Italia, llama MIRRI Italia, che è que appunto il nodo el italiano nodo che italiano ha lo que scopo tiene el di objetivo, la garantire la tarea de conservazione e garantizar la la distribuzione conservación dei y la distribución microrganismi de los microorganismos unitamente a tutti i dati junto a todos los associati ad datos essi asociados a los mismos per favorire la para favorecer conoscenza el e conocimiento y la l'innovazione in innovación ambito en accademico, ámbito ma académico, pero soprattutto in sobre ambito todo en industriale. ámbito industrial. Considerata la versatilità Considerada la delle batteri versatilidad de lattici las bacterias presenti nella lácticas nostra presentes en collezione, nuestra nel colección, corso di en el questi curso ultimi de tre estos anni, due, últimos tre dos anni, años, abbiamo en 2, 3 años, partecipato hemos a progetti participado en nell'ambito proyectos del ámbito de dell'investimento una prevedono inversión que toma PNRR, el nombre de eh, PNRR, in particolar en modo in particular un tema manera en un specifico tema legato appunto específico all'istruzione e alla vinculado a la ricerca instrucción, educación per e investigación potenziare para potenciar
la all'interno innovación dell'industria e dentro de quindi la industria realizzare dei y processi realizar entonces procesos che possano que essere puedan realmente ser trasferibili alle realmente aziende. transferibles a las empresas. I progetti PNRR Los all'università che procesos sono stati PNRR, donde la partecipanti, che facultad todavía funzionano está più a participando porque cambiamento, terminarán sono a fin de 13 año, son tres che riguardano la que se collezione, refieren a la che riguardano la colección, collezione que se sono refieren a 13. la Il colección, primo si son chiama tres. El primero Susmirri se llama Italia, Sus Mirri Italia. è un progetto Es un legato alla proceso nostra vinculado collezione perché a ci consente di nuestra colección porque nos approfondire permite la profundizar la caratterizzazione dei nostri cepi, caracterización de capire cosa nuestras fanno, quali cepas, sono le entender qué potenzialità hacen, dei cuáles son nostri sus isolati. potencialidades de nuestros E gli grupos altri aislados due y progetti invece si los otros dos chiamano On proyectos se Foods llaman e On Foods Agritech. y Agritech. Ecco, in questo caso invece En noi este caso, applichiamo quelle nosotros conoscenze che aplicamos esos derivano dal conocimientos SUSMIRRI que per derivan del sviluppare dei SUSMIRRI processi para nuovi, desarrollar innovativi. nuevos procesos innovadores. SUSMIRRI vede SUSMIRRI coinvolte tante ve istituzioni italiane che involucradas sono distintas università, instituciones enti italianas di que son ricerca universidades o entes de che investigación proprio ha y questo tiene scopo, cioè este quello di objetivo, el de potenziare, arricchire potenciar, queste enriquecer collezioni, estas colecciones, quindi arrivare a es nuovi decir, isolamenti, llegar a nuevos allargare queste aislamientos y collezioni, ensanchar estas definire colecciones, procedure standard definir comuni tra tutte procedimientos queste estándar collezioni comunes microbiche entre todas estas all'interno della colecciones rete delle microbianas en el collezioni. interior de la red de colecciones. Questo vuol dire implementare il Esto quiere sistema di decir gestione implementar el sistema qualità de gestión calidad per poi arrivare para a delle luego llegar piattaforme a plataformas che siano a servizio degli que estén stakeholder, al a servicio servizio, de los diciamo, delle stakeholders, es aziende, delle decir, de las industrie. empresas, de las industrias. On Foods On invece Foods, en è una cambio, partnership es una estesa partnership ad extendida università, a centri universidades, di ricerca e centros de aziende. investigación y empresas. Sono 26 le Son organizzazioni 26 las pubbliche e organizaciones private públicas y che vengono privadas unite in questo que están progetto. unidas en este proyecto. Questo On Foods si divide On in tante Foods se tematiche, in divide en tante aree distintos tematiche temas, en sotto il distintas nome áreas Spoke temáticas que se llaman Spoke. e Y uno di questi spoke uno de estos ha spokes l'obiettivo di tiene el utilizzare objetivo de la utilizar fermentazione la lattica fermentación per láctica migliorare para le mejorar las caratteristiche características tecnologiche, tecnológicas, nutrizionali e nutricionales sensoriali y degli sensoriales alimenti, in de los particolar modo alimentos, dei en prodotti particular manera de los plant-based, productos plate-based, così come andare a así vedere como qual è ver cuál l'effetto di es el questi efecto sul de los microbiota mismos intestinale. sobre el microbiota intestinal. Un altro obiettivo è Otro produrre objetivo es el postbiotici de a base producir di postbióticos a base de microalghe microalgas lactofermentate lactofermentadas e anche in questo y también caso scusate, en andare este a caso vedere ver l'effetto el di modulazione efecto de sul microbiota modulación sobre intestinale. el microbiota intestinal. Ultimo progetto Último Agritech, proyecto es el de però è Agritech. diverso Es un rispetto agli proyecto altri. de Qua la si parla di facultad que es un distinto. Aquí se centro habla de un nazionale centro per le nacional tecnologie di para las agricoltura, tecnologías quindi de siamo più nella agricultura. parte Aquí di estamos produzione más en la primaria parte de rispetto a On producción Foods primaria che è respecto orientato a On Foods que verso se la coloca trasformazione. más, está orientado más hacia la Infatti, transformación. De hecho, questo centro este ha lo scopo di centro tiene el promuovere objetivo de tecnologie promover innovative tecnologías nel settore innovadoras en agricolo el sector agrícola per migliorare para quantità mejorar e cantidad qualità y calidad delle de las produzioni. producciones. Eh, alcune, diciamo, attività che Algunas de las stiamo actividades que portando avanti hacemos y que estamos nell'ambito di llevando questo adelante en el progetto è ámbito quello de di este proyecto es el valorizzare de materiali valorizar agricoli descartes mediante agrícolas fermentazione mediante fermentación
integrando anche integrando processi di también procesos de fermentazione e fermentación idrolisi e enzimatica hidrólisis enzimática per ottenere para biostimolanti, obtener quindi per bioestimulantes, es ottenere decir, para obtener dei prodotti che productos ritornano que all'agricoltura, vuelven ritornano a la al suolo agricultura, vuelven e al suelo y consentono que alle permiten piante a las di plantas essere più ser resilienti, más di resistere resilientes, resistir maggiormente mm, agli eventi mejor climatici, quindi a los allo cambios stress climáticos, idrico, al sia da estrés eccesso che da hídrico, ya difetto sea o por exceso carenza. o carencia o defecto. Quindi anche promuovere Entonces, la promover riduzione también la di reducción agrofarmaci. agrofármacos. Se questi sono progetti ancora Si in estos son corso, proyectos que están quindi en insomma stiamo curso y raccogliendo que anche estamos per quanto riguarda recogiendo questi también respecto de biostimolanti estos che stiamo in bioestimulantes campo, quindi siamo partiti ad que esempio están en dalla campo, partimos, por produzione in ejemplo, de la laboratorio producción en a laboratorio passare al hasta llegar trasferimento a in la serra e in transferencia en el campo, quindi invernadero open y en fields. campo, open fields. Eh, abbiamo dei progetti che si Hemos sono già proyectos que conclusi ya se han e concluido quindi veniamo all'ultima y parte, entonces diciamo, venimos a la del última parte seminario del che riguarda seminario casi que se refiere a specifici casos de per, estudio da un lato, específicos para, por un sviluppare lado, nuovi desarrollar alimenti fermentati, nuevos nuovi alimentos prodotti fermentados, fermentati, e nuevos vedremo productos poi fermentados y casi luego studio veremos casos de per estudio valorizzare gli para scarti che valorizar abbiamo los realizzato in descartes questi que anni. hemos realizado Quindi en ho estos portato due años. Aquí esempi, les mi traje soffermerò dos molto ejemplos. sul Me voy a progetto a detener después destra del sobre el fermento, proyecto de la ma era derecha, insomma el de interessante fermento, farvi vedere pero che les era abbiamo anche interesante mostrarles que realizzato también hemos realizado con un birrificio locale con un establecimiento que produce un processo cerveza per local, un proceso valorizzare para la Sansa di valorizar mela, lo que es la quindi salsa de apple pomard, manzana, che deriva es decir, appunto dalla spremitura, lo que all'estrazione del deriva después de la succo. E extracción quindi del questa jugo. Y entonces, Sansa di mela con è stata esto, poi lasciata per gli atici, esta salsa de fermenti manzana selezionati, fue selezionati, fermentada con elementos seleccionados, è stata trattata a fue calore tratada con per inibire, calor diciamo, le cellule para che inhibir las possono células provocare que luego alterazioni pueden nella provocar birra, dei alteración de la lacti, cerveza, che sono bacterias dalle off lácticas que flavor pueden protein. off E poi abbiamo flavor messo in y infusione per otto pusimos en giorni questa infusión durante salsa di mela con la birra. 8 días este Quindi il producto de prodotto è manzana stato con la filtrato cerveza. El e producto fue imbottigliato filtrado y e abbiamo embotellado ottenuto un y hemos prodotto con obtenido un note producto aromatiche con proprio notas peculiari, aromáticas realmente distintive, peculiares, che sono state distintivas, que apprezzate da un fueron panel non apreciadas por un esperto, panel no experto, soprattutto sobre dal todo proprietario, diciamo, del del birrificio propietario che del ha, establecimiento insomma, intuito che cervecero questo que potesse essere intuyó que un esto prodotto podía ser un innovativo. proyecto, perdón, un producto L'altro innovador. progetto, El di otro cui magari vi proyecto sento del un po' cual di tal vez me più, voy a è detener un invece poco más progetto es el C'è fermento, proyecto legato que dice hay allo fermento sviluppo di purè ligado di al frutta desarrollo de lattofermentate. puré de fruta en lactofermentadas. Come vedete è un progetto Como ven, es un finanziato dalla proyecto regione financiado por la Emilia-Romagna, región de concluso a Emilia-Romagna, settembre dell'anno terminó en scorso. septiembre del año pasado. Ha coinvolto tanti partner Comprometió a che distintos trovate partners que sopra, encuentran aquí arriba. un'azienda si Una chiama Open empresa Fields se privata llaman che ha fatto Open da Fields capofila del privada progetto, che offre que servizi di hizo toda una innovazione e cadena y consulenza per il ofrece settore agroalimentare. asesoramiento para el sector agroalimentario. Aziende biologiche Empresas orgánicas che producono e que trasformano producen y frutta, transforman un'azienda di fruta, una formazione empresa de e un capacitación y distributore che è un Natura Sì, distribuidor que es che è stata Natura, coinvolta in sí, questo que fue progetto. invitada y estuvo comprometida en este proyecto. Quello che abbiamo fatto dal Lo que punto di hemos vista realizado desde el sperimentale è punto de vista partire da experimental es matrici iniciar de che matrices erano presenti que nelle estaban presentes aziende, en las 5 matrici, empresas, es decir, cinque purè, matrices, pesca, 5 mela, puré ricotta, de lamprone, erano due tipi di pesche durazno, utilizzati, manzana, damasco, frambuesa y durazno.
li abbiamo que caratterizzati los dal hemos punto di vista caracterizado desde el chimico, punto de vista químico. quindi abbiamo Es analizzato i decir, hemos zuccheri e i analizado grassi, los e poi li azúcares y los abbiamo ácidos y inoculato con luego i los batteri hemos lattici. inoculado con Ci siamo bacterias sbizzarriti lácticas y fue la verdad que nos enloquecimos perché abbiamo usato porque 51 usamos biotipi di lab 51, differenti 51 biotipos de lab diferentes in mono o en cocultura, mono o cocultivo, mettendoli insieme es tra di decir, loro, juntándolos entre per sí arrivare a para produrre llegar a 600 producir purè más de fermentate. 600 puré fermentados. Numeri talmente alti Números che tan probabilmente forse un elevados po' que troppi, la verdad fue un siamo poco dovuti andare alla demasiado y selezione. tuvimos que hacer una Il selección. primo criterio di El primer selezione è criterio stata de andare selección a fue osservare ir se a c'era stata observar si crescita o había meno habido all'interno di crecimiento questo o no en el substrato interior de este e substrato poi y abbiamo fatto luego un'analisi hicimos un análisis sensoriale interna nel sensorial nostro interno en laboratorio nuestro per portare laboratorio avanti i para llevar adelante prodotti. los productos mejores. Successivamente siamo andati a Posteriormente fuimos ridurre a reducir ulteriormente questi numeri ulteriormente estos facendo números, una selezione haciendo una presso il selección distributore en, Natura-C a Bologna en donde estaba el distribuidor Natura Sí e en è Bolonia stato y effettuato un test di efectuó un test accettabilità de da parte di 10 aceptabilidad por parte panelisti de non 10 esperti, panelistas no però expertos, abituati pero a acostumbrados essere coinvolti a ser nei panel comprometidos, afectados fermentati a estos paneles de ciascun productos campione fermentados. fermentato è Cada stato muestra valutato fermentada in fue base a evaluada en base colore, a densità, color, densidad, appunto odore, sapore olor, quindi in base a sabor y por lo tanto en caratteristiche base a características olfattive e olfativas gustative y e i risultati sono gustativas y los stati resultados fueron interessanti muy perché interesantes poi porque i prodotti todos los productos fermentati sono stati fermentados apprezzati fueron più apreciados più del prodotto non más que el fermentato. producto no fermentado. Naturalmente i panelisti non Naturalmente, los sapevano panelistas no quale sabían fosse il prodotto cuál era controllo el e i producto prodotti control y los fermentati. productos fermentados. Quindi siamo arrivati Entonces a llegamos definire, a diciamo, due prodotti definir los dos migliori e productos siamo andati a mejores y caratterizzarli los dal punto di vista caracterizamos chimico desde per el punto de vedere vista cosa químico era para successo ver qué durante la había pasado fermentazione. durante la Dal punto di fermentación. vista del Desde el profilo punto de vista del volatile, perfil volátil, sicuramente quello che abbiamo seguramente el que osservato in linea anche observamos en con línea también l'analisi con el sensoriale análisis sensorial dell'immagne de è che antes i fermentati y vimos hanno que un los profilo fermentados volatile tienen un più perfil complesso, volátil più más ricco, complejo, más con delle rico, note che con notas sono note que dolci, note son notas fruttate, dulces, apprezzate effettivamente dal frutadas, consumatore. apreciadas por el consumidor. Siamo poi andati a Después vedere fuimos se a il ver componente si el polifenolico componente fosse cambiata polifenólico había e guardando dal cambiado punto di y vista desde el punto de totale, vista l'analisi dei total, el polifenoli análisis de totali los non ha polifenales evidenziato grandi totales no differenze evidenció tra grandes fermentati diferencias e entre controllo, fermentados y el que es de ma control, pero abbiamo visto che solo i vimos que campioni solo las fermentati muestras sono prodotti fermentadas, ahí se composti produjeron compuestos che sono gli acidi que son fenilattici los che hanno ácidos un'attività fenilácticos que tienen una antimicrobica, quindi actividad che sono in grado anche antimicrobiana, di es decir, conservare que il pueden prodotto. conservar también el producto. Siamo quindi arrivati alla fase di Llegamos a la trasferimento fase de tecnologico in transferencia azienda e quindi tecnológica en abbiamo la realizzato empresa, questi purè entonces all'interno realizamos delle estos aziende purés partner, dentro de abbiamo las fatto una empresas sorta partner, di hicimos una etichetta, suerte de diciamo, del etiqueta prodotto del e siamo producto andati anche a y valutare la también shelf life, la evaluamos la shelf stabilità. life, es decir, la E estabilidad quindi, del diciamo, producto y questo è entonces l'esempio este es un di trasferimento ejemplo de tecnologico transferencia reale, perché siamo tecnológica partiti dal real, es laboratorio decir, per partimos arrivare del a laboratorio para realizzare il llegar prodotto in y azienda. realizar el producto en la empresa. Ultima parte Última sono dei parte casi studio, in son realtà ne stiamo casos, presentando estudio, y uno yo quiero che però è quello presentar a cui uno teniamo di que es più. el cual apreciamos Casi studio di mucho. impiego di Son batteri casos lattici de per estudio valorizzare i de uso descarti. de Qua bacterias però ho lácticas messo sulla para valorizar panoramica los quello che descartes. abbiamo Aquí puse fatto la presso panorámica il de nostro lo que laboratorio, hicimos en perché è già nuestro un po' di laboratorio, tempo porque che ya tiempo cerchiamo que di tratamos de lavorare su descarti trabajar sobre diversi descartes de naturaleza quindi abbiamo
distinta. Entonces hemos fermentado la cáscara de trigo, productos que derivan de la soja como okara, scarti di frutta, descartes de fruta, scarti vegetali quindi descartes così vegetales, legumbres. Es decir, realizzato podemos prodotti in decir que più realizamos approcci. dos Il tipos de primo per enfoques. El produrre primero para biomasse producir fermentate biomasas arricchite con fermentadas, enriquecidas composti con algo, con bioattivi, compuestos bioactivos, mentre mientras que dall'altro del otro lato lado abbiamo invece hemos, en estratto cambio, le molecole, extraído siamo las arrivati moléculas, es a, decir, llegamos a dopo aver prodotto después la de haber biomassa producido la fermentata, a biomasa estrarre fermentada, particolari extraer composti particulares homogeni compuestos e o quindi mezclas andare de negli compuestos estratti, y no? llegar a In particolar extractos. modo il Y en focus particular manera, che el portiamo foco avanti que da un po' di llevamos anni è adelante desde hace estratti años ad es attività extractos de antimicrobiana actividad antimicrobiana per potenziali applicazioni in para diversi ambiti. potenciales aplicaciones en distintos Quindi il ámbitos. Por progetto lo che tanto, el ci tengo a proceso que presentare yo les quiero riguarda presentar es appunto este que se refiere a una patente che è stato nacional que depositato fue nel depositado en el 2019 y 2021, concedido en el 2021, antimicrobici da sementi vegetali. antimicrobianos de descortes Eh, vegetales. Gli inventori Los sono un inventores team, diciamo, es di un docenti e team de ricercatori del docentes e staff investigadores tecnico del staff che técnico lavorano nel que settore trabajan en el della microbiologia sector degli de la alimenti, della microbiología de chimica degli alimentos, de la alimenti química de alimentos e y grazie, diciamo, a gracias a questo brevetto siamo esta andati a patente realizzare llegamos a degli realizar antimicrobici innovativi antimicróbicos a partire da innovadores a descarti partir de di descartes pomodoro, de melone e tomate, carota. melón y zanahoria. Queste sono infatti le Estos nostre son basi, diciamo, di efectivamente nuestras partenza, che bases de semi di partenza, pomodoro, son meloni e cáscaras y carote. semillas Sono de due tipi di tomate, scarti. melón I y cetrioli di pomodoro esto, el sono, primero, diciamo, donde incluye sottoprodotti, cáscara y, sottoprodotti che derivano y dalla semillas trasformazione del derivan pomodoro, de la transformación del producto del mentre nel tomate, caso di perdón, melone e mientras que en carota el abbiamo caso de preso melón prodotti y scartati in zanahoria hemos campo, tomado magari non nel productos corretto descartados calibre, en campo porque con no difetti tenían el calibre exacto, nella con defectos commercializzazione, para su no? comercialización. Presentavano difetti, Entonces non potevano presentaban entrare defectos y no podían nella entrar en distribuzione. la distribución. Il nostro processo è un Nuestro processo che proceso es un prevede una proceso que fase di prevé una fase miscelazione de di questi scarti mezclado de estos opportunamente descartes tritati, mescolati oportunamente triturados, con batteri mezclados lattici, in con particolar bacterias modo lácticas appartenenti al Lactobacillus, pertenecientes quindi al una fase di lactobacillus. Es una fermentazione fase de e una fermentación fase y una fase successivamente di posterior extrazione. Un de processo extracción. abbastanza Entonces el semplice, anche proceso se es bastante dietro simple, si bien appunto una detrás de selezione todo hay una quindi selección è meno semplice di y quello es che menos simple de lo uno può que pensare. uno puede pensar. Cosa abbiamo fatto? ¿Qué Qui abbiamo hicimos? raccolto Aquí hemos un po' le diverse recogido fasi, un no? poco las distintas Dal laboratorio alla fases del trasferimento laboratorio a tecnologico la che transferencia tecnológica, inizialmente ci siamo porque concentrati inicialmente nos a definire, concentramos en ottimizzare il definir y processo di optimizar el proceso de fermentazione. fermentación. Sembra banale, però Parece è banal, pero produrre también estratto in en quantità producir extracto necessaria en per tutte le cantidad prove necesaria para che todas las le pruebas aziende ci que las chiedevano, prove distintas in empresas vitro, nos pedían, pruebas interne, no? in Nel nostro vitro, laboratorio internas en nuestro laboratorio, pero también pruebas in e situ directamente sobre los alimentos. abbiamo poi Después confrontato le hemos performance del comparado nostro las antimicrobico performances de rispetto a nuestro altri antimicróbico antimicrobici che sono respecto a presenti in otros commercio antimicróbicos e presentes anche en el partito la comercio y también concentrazione di evaluado la uso. concentración de uso. Quindi questa è un po' Es decir, que esta l'ottimizzazione es di un poco processo la e di optimización de prodotto. proceso E y poi de ci siamo producto. spostati Y invece a después nos quest'altra desplazamos parte a esta otra che riguarda la parte que se refiere a la caratterizzazione. caracterización. Abbiamo vinto due Hemos progetti del ganado dos Ministero proyectos, dello uno del Sviluppo Ministerio de Economico nel Desarrollo Económico en 2021 e uno un progetto 2021 y otro un europeo proyecto europeo nel en 2024 el recentemente 2024 per recientemente caratterizzare, para andare a caracterizar vedere con la y lente ver di con ingrandimento cosa lente c'era de all'interno di ampliación que questo había estratto ad en este attività extracto de antimicrobica. actividad antimicróbica.
e abbiamo anche Y sviluppato dei también modelli desarrollamos predittivi modelos predictivos de, proprio desarrollo fatto delle analisi di microbiano. Hemos mercato, análisis de quindi confrontato il mercado, prodotto rispetto a comparando el competitor. producto respecto de otros Quindi competidores. abbiamo, Y diciamo, entonces allargato un hemos po' ampliado le también conoscenze e el l'orizzonte conocimiento, el horizonte del producto. come vi dicevo, queste Como les sono le decía, diverse estas fasi: son las distintas fases: recupero, macinazione, recuperación, fermentazione, trituración, fermentación, estrazione, fase extracción. cromatografico Aquí, di laboratorio, aquí quindi son produciamo i nostri estratti tres in polvo. elementos que están en los extractos La en cosa polvo. La interessante è cosa che sono stabili alle interesante es que alte son estables temperature. a las altas temperaturas. Possono essere utilizzati Pueden in forma utilizarse en liquida forma oppure in líquida polvere a o en seconda delle polvo según las necessità. In necesidades. alcuni En casi algunos è casos vero che i es prodotti in polvere cierto si que los productos conservano en polvo meglio se e conservan insomma hanno mejor una y logistica, diciamo, tienen una una conservazione logística en la differente, però conservación in alcune distinta, pero formulazioni, en per esempio algunas in ambito formulaciones, por ejemplo, en cosmetico, ámbito perché ci cosmético, siamo, porque diciamo, nos indirizzati anche a hemos quel dirigido también tipo a di ese tipo applicazione, de può essere aplicación, richiesta puede ser una produzione in forma requerida un diversa. uso en forma distinta. E quindi appunto Y por lo alla fine tanto, al impiego per final, arrivare a mondi uso para diversi, llegar a mundos alimenti, distintos, cosmetica e anche al alimentos, settore del packaging che cosmética y stiamo también al sector del esplorando, diciamo packaging que adesso. estamos explorando en L'idea este è quella momento. La idea di es indirizzare questa de tecnologia a chi dirigir esta produce tecnología a scarti e quien chi ha produce queste descartes, biomasse di quien tiene scarti estas per biomasas de ridurre i descartes costi di para trattamento, reducir los ma per costos creare un de nuovo prodotto tratamiento y crear una nueva altri ganancia. stakeholder di nostro interesse Otros potrebbero accionistas de essere interés le aziende che podrían ser producono las empresas l'ingrediente. que Adesso producen in Europa ingredientes. En este c'è un'azienda momento existe importante una empresa in Europa che sta importante en Europa valutando il que está performance del nostro evaluando las estratto prestaciones de e nuestro quindi extracto y nosotros diciamo, cruzamos los essere dedos de que di loro pueda interesse. ser de su Quindi chi produce interés. ingredienti per Entonces, ¿quién produce proporre delle ingredientes para alternative proponer ai tradizionali alternativas a las conservanti tradicionales e promuovere conservantes y appunto promover il level productos e poi de l'utilizzatore nivel? finale in Y realtà, no? después Quindi l'azienda también che effettivamente ver la vuole empresa que trovare efectivamente quiere encontrar prodotti che productos garantiscono que una lunga shelf garanticen life dei loro una alimenti más larga shelf life e de sus diano appunto alimentos y que den protezione da protección patologi, non solo de alterativi. microorganismos patógenos, no solo alterativos. Se escucha un micrófono encendido. Vado. Ok, poche slide ancora per Quedan dirvi algunas che diapositivas para come abbiamo decirles testato que l'attività como hemos antimicrobica, testeado la diversamente actividad ingredienti in laboratorio, antimicróbica qua era un en el metodo veloce, laboratorio, diciamo di acá hay un screening che método si chiama veloz de Agar-Well screening Diffusion que se Assay, llaman Agar-Well viene Diffusion Assay, seminato il que se patogeno in una sembra, piastra, se pone el patógeno en una secchi, placa, se hacen algunos sono pocitos, questi, que son estos. inoculiamo all'interno di quel Inoculamos secchio il en nostro los pocitos estratto nuestro o extracto altri o conservanti che u vogliamo otros conservantes testare, que altri queremos prodotti. testear, otros productos. Quindi le piastre vengono Entonces, incubate estas e láminas son andiamo a valutare incubadas l'inibizione del estas crescita attraverso placas, un y vamos a ver la alone inhibición del di crecimiento a inibizione. través de un alón Quindi questo è de quello che abbiamo fatto inhibición. Entonces, all'inizio. esto es lo que hicimos Sì, al più di principio 500 campi sobre vari, más de contro target 525 diversi. muestras Quindi ciò con che abbiamo targets seminato distintos. erano Lo que patogeni di sembramos interesse eran alimentare, patógenos de interés Listeria alimentario, monocytogenes, Listeria Staphylococcus monocitógenes, aureus, el Staphylococcus aureus, el Escherichia Bacillus coli, cereus, Bacillus cereus. e abbiamo fatto la stessa Y cosa con hicimos lo diversi mismo con microorganismi distintos alterativi. microorganismos Naturalmente alterativi in funzione dell'alimento, alterativos no? en Quindi función del avendo un alimento, es ampio decir, target. teniendo un amplio target. Quello che abbiamo Lo osservato que confrontando queste observamos piastre comparando estas rispetto a quelle placas respecto realizzate a con aquellas altri realizadas con estratti o otros altri extractos u conservanti otros è un conservantes, alone di es un inibizione alón de molto più inhibición elevato mucho in más presenza elevado en dell'estratto degli presencia scarti del extracto de fermentati. descartes Quindi questo fermentados. ci ha detto Entonces, esto che nos dijo l'efficacia que la antimicrobica eficacia è, antimicrobiana diciamo, es elevata. elevada.
Il secondo step è El stato quello di segundo andare in situ, quindi questa è punto l'analisi fue in ir vitro che in poi situ. abbiamo Esto fue el análisis in migliorato vitro con que después trattamento con mejoramos y analisi in profundizado silico. con otras Ok, técnicas, però con quello la che abbiamo técnica fatto MIC. Pero successivamente è lo que hicimos andare direttamente posteriormente a fue ir azionare questi directamente a ingredienti agregar estos e abbiamo preso ingredientes. un sistema Tomamos modello un semplice sistema per noi, era carne modelo simple para macinata, nosotros, carne andando a triturada, testare y yendo a questi antimicrobi in testear este differenti concentrazioni. antimicrobico E en quello distintas che abbiamo concentraciones. Y lo que valutato hemos è stato da un evaluado lato fue, por un lado, la l'evoluzione della evolución de microflora la alterativa microflora presente flora all'interno del alternativa ya prodotto, presente en el quindi producto. come si Es decir, evolveva cómo in presenza evolucionaba en presencia o dell'estratto. ausencia del extracto. L'altra cosa che abbiamo invece Después, lo fatto è otro que en siamo cambio andati a hicimos, inoculare fuimos a i inocular microrganismi los patogeni microorganismos all'interno della patógenos en el carne e interior de la abbiamo carne valutato y la hemos crescita e evaluado il el comportamento di crecimiento, el crescita in comportamiento presenza o in assenza di de estratto. Questo è crecimiento en diciamo il presencia test. o ausencia de Tutti questi studi sono stati microorganismo. fatti Estos estudios se hicieron confrontando il comparando format con altri las conservanti. In prestaciones con particolar otros modo in questo caso conservantes. En abbiamo particular usato modo, aquí lactato, che è utilizamos una miscela di lactato y lactato e una mezcla acetato. de lactato y de acetato. Quello che abbiamo visto Lo per que quanto riguarda vimos la shelf respecto a la life, shelf siamo andati life, dai 3 ai 9 giorni, fuimos de quindi ci los 3 a siamo, 9 días, diciamo, es decir, prolungati, que nos la hemos shelf life per questi valori prolongado, è abbastanza es una shelf elevata. life Quello bastante che abbiamo elevada visto y lo que è hemos una visto es riduzione una elevata, questi sono reducción estratti a elevada, diversa estos son extractos concentrazione, de una distinta riduzione concentración, vimos una elevata reducción della microflora elevada de la alternativa per gli microflora estratti fermentati, alternativa por los soprattutto extractos a 3 fermentados, giorni. sobre todo Siamo después de partiti 3 da una días. carica che Partimos era de una alta, da carga que 37 era ya log alta e porque a era 3 7 giorni log y questa después in de 3 assenza días, esta dell'estratto en ausencia del cresciuta, extracto creció è cresciuta y anche in creció realtà también en il lactato di realidad con el sodio, è lactato de rimasta pressoché sodio, quedó costante con más bien l'altro constante con el conservante ed è otro diminuita conservante y soprattutto disminuyó con sobre un tipo di todo con un estratto. tipo de E diciamo che extracto. insomma Y queste digamos que performance estas prestaciones uguali, iguales, migliori o comunque mejores uguali o de todas soprattutto al maneras lactato iguales, di sobre todo sodio e di con el acetato lactato nel de corso sodio y del el diacetato tempo a lo largo del tiempo sono state fueron, osservate disculpen, delle se performance observaron migliori a 3 prestaciones giorni e mejores nel corso del después de tempo 3 días uguali y a en el quelle del curso lactato di del sodio e di día acetato. iguales a las del lactato de sodio y el Per quanto diacetato riguarda de il sodio. challenge test, Respecto qua al ci sono challenge due test, grafici, acá hay dos ho riportato gráficos, la legenda, per cui scusate, mi sono no resa traje conto la che leyenda, entonces me adesso però in disculpo, rosso sui nostri pero en estratti rojo está nuestro extracto. abbiamo in viola Tenemos la en miscela lactato di violeta la sodio e di mezcla lactato acetato de e sodio y de invece in acetato verde y en il cambio en lactato, verde in el blu la lactato, en carne azul la tal quale. carne, tal cual. Quindi quello che osserviamo è Entonces, un lo que effetto observamos es un bactericida efecto o bactericida batteriostatico o a seconda del bacteriostático target, del según el patogeno target del target del patógeno nostro target de nuestro conservante. conservante. Siamo quindi andati a vedere Fuimos la a ver caratterizzazione, la a vedere che cosa c'era caracterización, a dentro ver qué había e in realtà dentro per l'estrazione y che facciamo por la è extracción que un prodotto che hacemos, es contiene, un siccome producto que facciamo contiene, estrazione in dado acqua que hacemos etanolo, extracción en contiene agua, piccoli etanol, peptidi tiene acidi, pequeños peptidos, i polifenoli. ácidos y Questi sono gli componenti polifenoles. principali Estos son los componentes principales in tutti e tre gli en estratti. todos los tres Siamo andati a extractos. vedere però Después se c'erano fuimos dei a ver si componenti che si había trovavano componentes in que tutti se gli estratti encontraban e in en todos realtà los sì, extractos y en ci sono realidad 7 sí, composti hay in 7 particolar modo che compuestos en particular incrementano la manera loro que concentrazione incrementan su in tutti gli concentración estratti, en todos los melone, extractos, uova e melón, pomodoro. zanahoria y tomate. Quello che abbiamo pensato è Lo che ci que hemos sia un'azione pensado es que sinergica di haya una questi acción composti sinérgica de che la estos compuestos letteratura que la sono noti per literatura pues, son agire sulla conocidos, parete e sulla actuar sobre la membrana, pared y la creando dei membrana, pori nella creando membrana e la poros en parete, la quindi membrana y la alterano il pared. Entonces metabolismo del alteran el prodotto, metabolismo, l'importazione di nutrienti la e la produzione importación di de energia. nutrición y la producción de energía. Una cosa che abbiamo osservato Una più cosa recentemente è que stato observamos más l'effetto sulle recientemente spore. fue Questo el è efecto sobre las All'Interleucicus esporas. terrestris, Este es che el è Lactobacillus uno sporigeno terrestris, que es un alternativo, esporígeno e quello che abbiamo alternativo, y visto lo que è pudimos che andando observar al es microscopio que elettronico yendo a scansione è un al microscopio effetto di electrónico, distensione, hay un collassamento in realtà della efecto, hay un spora colapso de la che abbiamo espora osservato in que hemos associazione al observado en trattamento asociación al termico, tratamiento cosa che non è térmico, cosa stata que no osservata fue
observada con el solo tratamiento térmico. Entonces, un efecto también esporígeno. Entonces, lo que fuimos a hacer es fabricar modelos con empresas para cada target de su interés. Hemos fabricado modelos predictivos para evaluar el efecto del antimicróbico en presencia de otras variables de proceso, por ejemplo, de temperatura o de producto, el pH del producto mismo. Esto para desarrollar nuevos productos o mejorar el proceso. En colaboración con Open Fields, hicimos un análisis de mercado. No lo hicimos nosotros microbiólogos porque no seríamos capaces, pero a través de este asesoramiento llegamos a entender cuáles son nuestros competidores. Hemos evidenciado puntos de fuerza y de debilidad del producto. Y es muy importante, se hicieron entrevistas en el territorio de Emilia-Romagna a potenciales clientes, a potenciales industrias y a testigos privilegiados para entender cuál es el espacio de mercado del producto y cuál podría ser el precio de este producto. Última parte hemos evaluado, si bien a nivel de laboratorio, y por lo tanto esto es una fase todavía que hay que desarrollar a través de la Life Cycle Assessment, hemos visto, hemos aumentado. Però appunto visto, certo, certo. Mi faccio prendere, mi scusi. Abbiamo valutato il profilo Han ambientale evaluado del el perfil prodotto ambiental en el proceso patentado per capire quali para fossero entender gli cuáles hotspot, i eran punti critici del los processo puntos da migliorare per críticos la sostenibilità. para mejorar la In sustentabilidad. collaborazione con En un professore colaboración con un dell'Università profesor de la Michele universidad que se llama Che Michele si occupa Donati, proprio que se di ocupa LCA, precisamente de Life LCA, Cycle Life Assessment. Cycle Assessment. Ultima slide, Última dove vogliamo diapositiva, andare? ¿a dónde Idee queremos ce ne sono llegar? tante Ideas hay nuove, muchas, diciamo che il nuevas. nostro obiettivo è Digamos que continuare a nuestro objetivo es el lavorare de seguir sulla trabajando possibilità di usare sobre questo la estratto posibilidad de come utilizar este ingrediente, extracto como ingrediente, però questo vuol pero dire fare esto studi ad quiere hoc decir hacer estudios ad sui hoc diversi prodotti, sobre sui los diversi distintos alimenti, no? productos, sobre los Ognuno ha la distintos propria, alimentos, porque cada diciamo, uno tiene microflora, il su proprio propia target di microflora, el patogeni, propio eventuali e target de alternativi, quindi occorre, patógenos diciamo, y lavorare in maniera che alterativos. Entonces hay potrebbero que trabajar essere con mucho cuidado sobre prodotti cuáles podrían ser los productos in sobre cui los aggiungere cuales, questo en ingrediente. dónde agregar Abbiamo este iniziato a lavorare ingrediente. su zuppe Empezamos a pronte, ad esempio, trabajar sui sobre formaggi jugos y e sopas vista la listas stabilità y vista la termica, estabilidad ho accennato a térmica de questo la cual hice prima, mención antes. sarebbe interessante Sería anche appunto interesante l'utilizzo di también questa el uso de tecnologia esta nell'ottica di una tecnología hard desde la technology, óptica de una quindi hard in modo da technology, hard technology, perdón, eventualmente para prevedere dei eventualmente trattamenti prever termici tratamientos un po' più, térmicos un diciamo, poco ridotti, sempre más compatibili reducidos, con siempre diciamo, le esigenze compatibles con del las prodotto. exigencias del E producto. stiamo andando Y verso la estamos yendo commercializzazione hacia la di questi realización del alimenti. Stiamo packaging, es decir, tentando estamos di tratando creare dei de film crear che film, incorporino películas il que nostro incorporen estratto, nuestro il biofilm biodegradabile, biofilm degradable, in modo da de rivestire il manera de prodotto con revestir queste el producto con tecnologie. este packaging. Così come, e come Así vedete poi como prima l'ho cuando ustedes accennato, lo ven, y stiamo antes lo dije, sviluppando una estamos formulazione desarrollando una cosmetica in formulación collaborazione con cosmética en il nostro colaboración con dipartimento nuestro di departamento, con farmacia nuestros colegas de per farmacia, appunto para nuove creme nuevas cremas autoconservanti, prive di autoconservantes, conservanti di sin sintesi. conservantes de síntesis.
Ho terminato Con esto he e spero concluido di y avervi dato una espero haberles panoramica di dado un quello che sono le pantallazo potenzialità panorámico de las per potencialidades de los l'innovazione, microorganismos para per hacer la innovación sostenibilità, capire e y migliorare la para garantizar y sostenibilità dei mejorar la processi e emergere con qualche esempio sustentabilidad dei y progetti che haberles portiamo despertado avanti nella curiosidad città di con los Parma. proyectos que Grazie mille. llevamos adelante en la Facultad de Parma. Muchas gracias a todos. Esempio, lavorare e formar parte di qualche progetto vincolato con la conformazione di una base di produzione di microorganismi in Argentina. Avete qualche contatto o qualche accordo con l'università locale? Qua parla della località di Rio Gallegos, che è provincia di Santa Cruz, molto, molto sud dell'Argentina in Patagonia. Mhm. Allora, attualmente non abbiamo contatti Actualmente no e diciamo tenemos che contactos l'unico, y non l'unico, ci stiamo muovendo nos estamos moviendo all'interno, dentro diciamo, della comunità de europea la per Comunidad prove che Europea vengono para fatte pruebas que se su questi realizan estratti sobre estos extractos de antimicrobici. actividad Quindi al antimicrobiana. momento Por el non ci momento, sono progetti entonces, in no existen corso, proyectos en curso, ma sicuramente siamo pero aperti e seguramente interessati estamos a abiertos e collaborazioni. interesados Non so se ho a risposto. colaboraciones. No sé si he respondido. Certo, e questo è di nostro interesse. Diciamo Esto es che de nuestro quello interés. che vogliamo Lo que fare, queremos perché hacer, abbiamo porque capito hemos che ci comprendido sono que enormi existen potenzialità, enormes adesso noi ci stiamo posibilidades. specializzando Nosotros come ahora gruppo nos di estamos ricerca sugli antimicrobici, especializando como ma grupo de allo investigación stesso sobre los modo, diciamo, antimicrobianos, pero de possiamo la misma manera sviluppare podemos progetti di desarrollar ricerca proyectos paralleli de su investigación altri paralelos metaboliti sobre di otros interesse dai metabolitos batteri lattici. producidos por las Quello che bacterias vogliamo fare è creare lácticas. Lo una que sorta queremos di hacer es crear piattaforma una suerte de in plataforma cui, in en base la allo cual, en scarto base al e in base descarte alle y en base caratteristiche a las metaboliche dei características cibi che noi metabólicas de las conosciamo, cepas perché que abbiamo nosotros tutti conocemos, quei porque tenemos progetti che vi ho todos esos detto, proyectos de los cuales les hablé, capire qual è il più idoneo entender per cuál es el arrivare más ad un idóneo, determinato adecuado para prodotto. llegar a un determinado producto. Quindi diciamo Por lo che stiamo tanto, digamos cercando que di estamos sviluppare tratando questo de approccio desarrollar nell'ambito este di enfoque en el call ámbito de col, principalmente europei. Ancora principalmente non europeos. abbiamo Todavía no tenemos, partecipato a no, call no hemos fuori dall'Europa, participado stiamo a partecipando col forse fuera de Europa y una me estoy domanda anticipando successiva, a la ma siamo pregunta molto siguiente, pero interessati ad estamos muy avere interesados contatti en e a tener sviluppare contactos y a desarrollar progetti proyectos fuori dall'Europa. afuera de Europa. Non ancora, no, Entonces, ma todavía diciamo no, che estos estudios no se están c'è tutta la compartiendo. volontà e la Existe toda possibilità la di voluntad y poter la creare posibilidad de poder crear nuove collaborazioni. nuevas Quindi una colaboraciones. cosa che non... Una cosa. Io vi ho presentato Yo les adesso il presenté caso di questo el caso antimicrobico de che è este stato brevettato, antimicrobiano questo è que un fue brevetto patentado. italiano, Este es ok? una patente Ma in realtà noi italiana, stiamo pero en realidad lavorando nosotros su estamos una trabajando tecnologia sobre simile, un una approccio tecnología simile parecida, un con enfoque tanti altri parecido con scarti. Ad otros esempio abbiamo dei descartes. Por risultati ejemplo, tenemos bellissimi con i resultados legumi, muy bellissimi buenos nel senso con las in termini di legumbres, attività lindos en antimicobica términos
de antividad antimicrobiana con la cáscara de legumbres. conosciamo i nostri Entonces ceppi e conocemos nuestras sappiamo cepas sempre di più. y Quello che sabemos sono i cada vez piccoli más farmer, lo que éstas quindi pueden hacer. interessati a Entonces esplorare, estamos interesados diciamo, en anche nuovi explorar nutrition, también nuevas substrati e matrices, nuevos collaborazioni substratos fuori y dall'Europa. colaboraciones fuera de Europa. In che aspetti, eh? Non ho capito se la nostra università ha Eh, un accordo. La pregunta es si la Universidad de Parma tiene algún acuerdo en esta pregunta donde dice qué universidades tienen convenio en Argentina. Sicuramente con l'Università di Buenos Aires, Seguramente con la Universidad de ma ci Buenos sono Aires, tanti accordi. pero existen muchos acuerdos. No sé si Professor Antoniazzi usted, chiama, profesor Antoniazzi, non lo sentiamo. Non ho il microfono. Ah, finalmente l'hanno aperto. Pardon. No, per adesso abbiamo por questi rapporti ahora solo con Buenos solo Aires e nel tenemos futuro relaciones con speriamo Buenos Aires, pero en el di rapporti futuro almeno, esperamos tener diciamo, molto relaciones, scientifici con tenemos questa relaciones, pero no università, específicas sobre perché qui este parliamo di argumento, tecnologia, porque acá quindi hablamos de speriamo di non tecnologías, di aquí tecnologia, hablamos di de chimica, tecnología, eccetera. de química, etcétera, etcétera. Comunque, ok. Io avevo una domanda che non è uscita, che è la cocultura. Sono due Eh, lattobacilli o più? Perché No, in questo caso sono en este due, caso son perché in dos. realtà En non siamo arrivati realidad, alla no hemos complessità del llegado a la consorzio, complejidad siamo del fermati prima consorcio, nos delle numeri, detuvimos stiamo antes porque los esprimendo números estaban 230 milioni, però explotando sarebbe 600 molto fermentaciones, pero interessante sería muy anche interesante il mondo dei también consorzi. el mundo de los altre culture, consorcios ma de le micro. culture dei prodotti da eh, forno, en los productos il meglio si panificados, ottiene lo con quelle mejor due se culture, obtiene Certo, con dos cultivos. quindi è complicato. è Entonces, esto complicato, es verissimo. complicado. Vedo poi la... Ah, vai. O un vincolo con una tenuta che realizza prodotti con latte di bufala, che sono registrati in questa istituzione che si chiama Senasa e realizzano conserve di pomodori e di frutte, ideali per provare questi scarti. Benissimo. Io ho lasciato il mio indirizzo email, Dejé per mi cui ci dirección, possiamo mi mail, por sentire lo tanto sicuramente via nos mail podemos, e nos sono podemos assolutamente comunicar disponibile a parlare vía con mail voi, y yo estoy capire se totalmente c'è qualche disponible para possibilità di collaborare. entender si hay alguna posibilidad de colaborar con ustedes. Traduco un attimo. Entonces, la última Sì, pregunta es sì, questa è la para. domanda più ostica Sí, di la tutte, última pregunta es para ir al perché mercado, ¿cómo piensan in se pueda realtà declarar è su possibile che sia un extracto novel foods aditivo e ancora non o siamo novel food? arrivati, diciamo, Todavía no ad hemos avere la llegado certezza a di questo, tener la ma certeza de crediamo esto, che pero debba creemos que tenga richiedere le que autorizzazioni per requerir il novel food, essendo autorizaciones para el novel food, diciamo, un prodotto di siendo un nuova origine. producto de nuevo origen. Inizialmente Al qualcuno, insomma, principio qualcuno, insomma, alguien avevamo intuito che habíamos potessimo intuido que podíamos pensare a una dichiarazione in pensar en una etichetta declaración en come la aroma etiqueta naturale, come como estratto aroma natural, vegetale, como extracto però vegetal, sappiamo che pero c'è anche, insomma, un po' sabemos una que zona existe grigia una nella zona un poco legislazione, gris en la non legislación. siamo, diciamo, No, molto preparate su no questo estamos e muy preparados crediamo che sobre esto y serva una creemos que richiesta di sea necesaria autorizzazione per Novel Food. Però, requerir la professore, se vuole autorización al darci la sua EFSA para interpretazione. Novel Food. Pero L'additivo profesor, ha un costo el aditivo tiene addizionale, un a parte la costo, declarazione aparte de che la come additivo declaración, deve que como farci la aditivo funzione. tiene que Quindi decir deve también la essere función. detto Entonces tendrían que antimicrobico poner o conservante, che antimicrobiano tra gli o additivi conservante, que i entre los peggiori sono quelli aditivos es el alimentatori. peor
por visto, Novel entonces no food è seguro. da fare. Novel C'è food la pratica está la che altri settori práctica que fanno, sobre che otros secondo sectores me sono un hacen, po' pero que para pericolosi, mí es un che poco fanno contra la ley, passare per que hacen aroma pasar por un aroma estratto algún vegetale che ha extracto una funzione vegetal que tiene una tecnologica. función Questa funzione tecnológica, tecnologica, come l'estratto di pero rosmarino, l'estratto di como el rosmarino extracto comunque ti del può declarare romero, aroma, yo però è también, estratto yo di rosmarino. declaraba aroma porque es un Quando poi extracto questo estratto de viene romero, tolto pero tutto cuando il este sapore trato rosmarino e lasciamo que solo la quitamos proprietà todo antiossidanti el sabor, di aroma quell'erba, de eccetera, che romero y l'acciaio queríamos va a solo la sostituire actividad facilmente antioxidante, nos obligaron a l'estratto di escribir rosmarino. Però il extracto de prodotto antioxidante, completo extracto de contiene questo romero, moltiplicatore pero con appunto esta dell'estratto. extractos con Però estas quella più funciones que escondidas naturale existen, pero sarebbe lo más questa. natural sería la etiqueta Grazie, hacer figurar novel ci ha dato food. conferma. Gracias, usted nos No, poi c'è confirma. una dall'asta che ha fatto già Y, diverse pratiche y después a está, pagamento, ya se perché hicieron non sono algunas pratiche da prácticas 5 porque pagine, no ma son, sono pratiche per qualche no son congresso che ci trámites de mettono cinco, qualche ora. hay Non è un che devi gran fare un trabajo documentino detrás. perché No es sono que lo puede veramente hacer como particolari. favor, hay que C'è ancora encontrar una toda la serie di literatura de todos ingredienti los o ingredientes composti che vanno o dentro compuestos e que quindi se diventa un encuentran en su elenco di interior. 500 pagine, ecco. Entonces Sì, termina diciamo que se che escriben muchas páginas. fin Yo quando non c'è creo que hasta un'azienda cuando no che existe una effettivamente empresa que è interessata a questo realmente, perdón, está iter, interesado rimaniamo en ancora este in una recorrido, fase nos preliminare, quedamos no? por Di el questo momento en iter una non fase partiamo perché preliminar, no hacemos todo este recorrido, No, è che vamos a oggi di esperar. additivi ne nasce uno Hoy ogni 10 los anni proprio perché de il aditivos costo di nace uno fabbrica a è così cada 10 basso. años por el La costo maggior parte tremendo di que Novel tiene. La Food mayor fa parte sotto de Novel domanda, Food ma hacen quando la hanno demanda, la chiesto solicitud, pero cuando han pedido la domande più comisión precise, de las preguntas mi hanno más sempre precisas, risponde no han che sono sabido caduti responder. moltissimi Novel Entonces Food. cayeron E quindi muchas si è Novel deciso, Food. alle domande Entonces sia questo uno dice, hago la e va bene. No, solicitud y tutto está deriva da bien. carote, No. sì, ma che Esto trattamento li fai? deriva Perché de la adesso c'è zanahoria. Pero ¿qué tratamiento? ¿Y qué adesso colorante? Es como los se tu lo colorantes. Si vos concentri, lo no, concentrás, non è no, no carota, es ma se zanahoria. appena Si quattro volte apenas es carota, cuatro quattro veces volte es colorante, zanahoria, pero después se questa è torna la classica, colorante. Este es el è una caso pratica un po' clásico, entonces es complicata, una práctica un però poco si può fare. complicada, pero se Però con puede quei hacer, rischi che poi pero chiaramente corriendo sono riesgos. continui, cioè non Entonces hay potete que correre, encontrar la anche perché etiqueta se va a porque toccare si qualche se va interesse a di tocar qualche algún grande, interés de di algún quelli che grande, fanno ad esempio gli los que acetati, hacen los è chiaro che acetatos, quelli está operano, claro quindi que bisogna entonces portare gli hay avvocati que e andare llevar a lì los dove si abogados utilizzano per y costo esto se torna enorme, un costo finché muy non trovi un voluminoso cliente hasta que han non lo puoi encontrado un fare. No, infatti stiamo cliente. aspettando, Sí, de hecho diciamo, estamos che esperando troviamo encontrarlo. Però questo estratto deriva Pero solo este da quei tre extracto gruppi, perché se deriva de esos invece vuol tres. dire Sí, y la en zucca, cambio, si c'è decimos quello che è la cáscara, interessato, está c'è el grosso che ha i interesado, soldi que per es dire grande y tiene finanzio el dinero para il decir brevetto financió la il patente. brevetto è La sullo patente es scarto, sobre però este da noi tipo abbiamo de visto descartes. che non con lo Nosotros stesso hemos zecco, non visto è que una no con la questione di misma cepa, no microorganismo, es una cuestión de perché no, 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 è proprio microorganismo, l'abbinamento, es matrice realmente la microorganismo, combinación, quindi matriz però se microorganismo. voi le avete Pero si esaminate durante ustedes han materia prima, non c'è juntado con niente di materia cambiato, prima el microorganismo de ustedes, mentre l'interessato mientras è que el quello che ha la materia interesado es el prima. que tiene la Per materia dire prima. sulla frutta, Entonces, para se la decir frutta sobre la costa cáscara, 1000 hay kg, fa uno un que miliardo hace e mezzo di 1 millón, fatturato, fuori millones che de quei 100 kg facturado voi li può y, trovare, ecco. Ma sa che professore pero invece, el allora, profesor, più che perché más inizialmente dicevamo a chi dobbiamo inicialmente andare a decíamos, ¿a bussare, quién no? tenemos Cioè que ir a golpear a per la promuovere, puerta para insomma, farci promover, conoscere, para comunque hacernos descrivere la conocer y tecnologia. describir la Noi tecnología? pensavamo a chi Nosotros produce pensábamos a scarti, ma in quién produce realtà Descartes, quello che pero en serve no, realidad invece è l'azienda che lo produce importante ingredienti es la empresa que produce interni. ingredientes. Oppure nel caso della crusca O en el è il caso de la mulino, ma non il cáscara es el mulino di molino, Parma. pero no el Qualche molino altro de mulino che Parma, es invece algún fa, otro fa solo molino que hace un solo miliardo e mezzo di farina. Quello sì che è i soldi, ese es quello el que tiene el può farsi dinero qualcosa. y pueden hacer Comunque, algo. il sistema invece El del, vabbè, sistema.
delle coculture deve essere de los una strada cocultivos per está muy bien partecipare. porque es un camino Sì, para hacer l'abbiamo notato, muchas osservato cosas. qui Sí, lo nel locale, ora ve l'ho portato perché la eh, esperienza no riguardante se la los Immagino io, traje. pensa a te, quello cara, dimmi, dimmi. Nell'Ocara abbiamo visto dei risultati Con el bellissimi Okara vimos perché resultados muy l'Okara buenos ha porque un'attività el elevata, Okara tiene una quindi actividad alta, si elevada degrada, diciamo, y se facilmente, degrada quindi rappresenta un fácilmente. problema. Poi con Entonces representa un l'incremento problema. Después con el incremento de di questi tofu que industriali hubo en del, los per i últimos tofu años con la stanno producción sempre de tofu, aumentando. es un descarte cada vez E más se lo abundante. fermenti, Y si lo infatti noi l'abbiamo fermentas y en provato sul particular sito manera dove encontramos questo una cepa viene mágica, deodorizzato, cioè noi es pensiamo a deodorizado porque pensamos fermentazione en come la processo fermentación che como un migliora, proceso que no, il mejora componente aromatico el e noi abbiamo componente trovato questi frutti aromático. Encontramos una deodorizzanti, cepa que fagioli di soia, deodoriza che este secco poroto tramite de l'odore soja, della que es soia, importante el e olor de quindi la stiamo soja. cercando Entonces di estamos qualcuno che tratando ci ahí de ascolti, che sia alguien que nos interessato, escuche y perché esté il fatto di interesado, porque togliere el hecho de questa quitar Quello che ho lavorato io lo que sull'Okara, yo trabajé l'Okara en serviva delle Okara buone relasi serviva in para Algeria, dar a perché los aveva un pobres en terreno che la buttava Algeria via porque e vimos noi que la tiraban. a Entonces questo nosotros dijimos, ce no, l'abbiamo por mangiato. Quindi non algunos è il días caso sirve. da Entonces no chiedere es el soldi, caso de ir a però pedir quella dinero, pero deodorizzazione la basta, perché è un altro prodotto che dici non desodorización avete elencato lì, ma l'idea ce l'ho. È un altro lo tengo. vegetale, En otro vegetal yo tengo però esa da dare idea, per pero dire se hay que avete ir a empresas finanziamenti con grossi, financiaciones non di quello che ha 10 importantes, ettari, no de aquel que ma tiene di 10 quello che ha hectáreas de 500 di tomates, porque l'investimento di fare le bucce di pomodoro hay che quien poi toma las tanto cáscaras vendono, de però tomate, sono piccole pero produzioni, son pequeñas invece producciones. dobbiamo andare a prendere dei Hay grossi que ir mercati hay perché que encontrar comunque grandes sono mercados porque son complicati, siempre operaciones per quello che se avete complicadas dei y No, soldi noi también abbiamo investiteli. ipotizzato nosotros un'industria hemos che hecho la trasforma hipótesis, i hemos funghi, pensado en abbiamo una io empresa dall'abbiamo que anche realizzato un transforma, progetto con un hicimos ingegnere per una prueba piloto all'interno con un ingeniero dello stesso dentro impianto de di la misma trasformazione instalación de di transformación, questa no pianta, dentro, diciamo, pero al recuperare lado, oggetti e semi che recuperar sono fatti magari con il estas mulino, quello che cáscaras potrebbe y essere semillas. introito dal Hicimos punto el di vista cálculo de lo que economico podría ser la per ganancia desde el appunto punto de vista trasformarlo dopo, para una empresa que però transforma ancora tomate, pero siamo todavía giunti, diciamo, al termine con no questa cosa, hemos nel senso llegado che a l'abbiamo concluir esto. La Le hemos propuesto. bucce sì, El perché poi le devi polvo, fare dolci per el, andare lì ai quattro cantoni, come si chiama lì. sì, Però sì, è sì, ho piccola capito. produzione. Però No, no, questo proprio con un'azienda esercizio, che no, trasforma hemos grandi. ido realmente con questo esercizio este di ejercicio, en cambio, deodorizzare i de prodotti deodorizar è una es strada un molto intelligente. camino muy E che io spesso inteligente, lavoro sui que prodotti yo a secchi, quindi se menudo mettere aggiungere acqua trabajo poi vuol dire a los productos cerca che secos y questi después nutrientivi, agregar agua. anche stamattina l'ho chiamato Hoy quello a Verona, perché è llamé un a Verona problema porque es c'è, un esiste, problema que existe, però questo può pero dare esto lavoro puede dar futuro. lugar a trabajos Basta futuros. poi... Con esto es Io suficiente. ti ringrazio, Yo carissima Camilla, e te voglio agradezco, comunicare che Camila, la prossima y volta espero faremo que la invece próxima dei, vez, digo dei que la saggi próxima vez organollettici, perché habremos de parliamo del gruppo ensayos italiano e la Lavazza. organolépticos del Ok, grupo italiano más adesso vabbè, importante que es grazie a tutti, la Lavazza. a te. Gracias a todos, Arrivederci. gracias a todos.